depressiivne jama räägivad kogu aeg. Tead, see väljendab seda, see tähendab seda. Ma ütlesin, kurram, millal nad mulle selle sõnastiku annavad? Et ma lõpuks tean ka, mis see kõik tähendab. Minu mõelest see ei tähendanud mitte midagi, et ma jälle sirutan jalga ette ja tagasi, et nüüd see paganas kõik tähendab. Inimese keha on see vahend, millega sa midagi väljendad, ka erootikat. Vahel me oleme ju häbematutes poosides ja kui me eriti neid tõsteid otsime, no siis saad aru, me oleme rohkem porno, kui üldse üks porno saab olla. Aga me ei mõtle selle peale. No sel hetkel meil keha ei ole naise ja mehe keha, me keha on selleks, et luua kujundit. Kuulete mind või? Ta ei kuule mind või? Hallo? No, ta ei kuule mind. Ei kuule. No, siis te ülge, et ta tuleks siia. Mingi õudne haltuura käib. Pim, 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 pom, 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 pim, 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 pim,